Lis i Bocian. Dawno, dawno temu pewien lis zaprzyjaźnił się z Bocianem i któregoś dnia postanowił zaprosić go na obiad. Zastanawiając się, czym podjąć gościa, pomyślał również, że nieźle byłoby zrobić mu jakiś kawał. Przygotował więc pyszną zupę i nalał ją na płaskie talerze. Proszę się częstować, panie Bocianie! Zapraszał gościa. Jestem pewien, że będzie panu smakowało. To zupa żabia z posiekaną pietruszką. Proszę spróbować, jaka dobra. Bardzo dziękuję, odpowiedział bocian, wpatrując się w zupę. Szybko zorientował się, że lis platał mu figla. Choćby nie wiem, jak się starał, nie mógł wypić zupy z płaskiego talerza. Jedz, jedz, namawiał go lis chichocząc. Smakuje ci. Bocianowi nie pozostawało nic innego, jak robić dobrą minę do złej gry. Tak mnie głowa rozbolała, że straciłem apetyt, powiedział Bocian, udając, że poza bólem głowy wszystko jest w porządku. Na to lis niby to zmartwiony odpowiedział. Jakże mi przykro, szkoda taka dobra zupa. Może następnym razem Doskonale, szybko przerwał mu Bocian. Następnym razem zapraszam do mnie. Już na zajutrz Lis zastał w drzwiach uprzejmy bilecik. Było to zaproszenie na obiad do Bociana. Jak to miło z jego strony, pomyślał Lis. Jakoś nie wziął sobie do serca mego żarciku. Prawdziwy dżentelmen. Dom Bociana nie był tak ładny jak dom Lisa, i Bocian usprawiedliwiał się z tego powodu. Jak widzisz, mój dom jest o wiele skromniejszy, powiedział, ale za to przygotowałem na twoją cześć coś naprawdę specjalnego. Świeżutkie krewetki w białym winie przybrane owocami jałowca. Lis oblizywał wargi na samą myśl o tych przyszłościach. Wtedy bocian wręczył mu naczynie o długiej, wąskiej szyjce. Chociaż lis wytrwale próbował, nie mógł pochwycić ani kęsa. Miał bowiem za krótki pysk, aby dosięgnąć potrawy przez wąską szyjkę. W tym czasie bocian za pomocą długiego dzioba zdążył pochłonąć swoją porcję. Jedz, jedz, namawiał. Smakuje ci? Zawstydzony lis nic nie potrafił odpowiedzieć. Wieczorem, nie mogąc zasnąć, rzucał się zgłodniały w łóżku i myślał o straconym obiedzie. Powinienem był to przewidzieć, wzdychał raz po raz.